Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 22 tarík, 2024. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106, e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Rohingya ól wotón wafasi goríbolla ekattá óiyoré dabi zanadde hóbor. Goto haliya Disemboror 21 taríkor din duijjar thaimor mazé Kemp 9 or mazé Arkan Rohingya Youth Forum namor tonzim uggúaye Rohingya ólore ekattá goríyoré uggúa miting goijjé. Hé miting ibár mazé Rohingya ólor torfóttu Daktor Zubair namor Rohingya ekzone Rohingya ólore decótta hók dile, nationality dile, cántir sáte Rohingya ól wotón wafasi goríbou buli hoi dabi uggúa tuli aiccé. Ehón Miu TV r torfóttu aró ekzon de ki buli hoilé, añára Rohingya óle endilla dhoilla bodhoilla dabi ókkol duniyaré bout din lóti zanai aiyír. Bangladec hókumote loi fura duniyaiye bout bar kucíc goilleyó Rohingya ólor wotón wafasir ham yián aij foijjonto wujudot no aiyé. Bormar militeri hókumote ena Rohingya ólore wotón wafasi goríbou buli hoil. Ehón to Arkan raijjottún militeri hókumot furai giyói. Arkan raijjor mazé Arkan armiye hókumot kaim goijjé. Hámica Rohingya ólore zulum wagaira goittó de héçe Mog bagi hóde hún sámor hátarot tákito. Ehón hé zalem hókumot íba zodi Arkan raijjor mazé hókumot kaim goijjé de en hoilé, Rohingya ólor wotón wafasir babote ze hotá uwá uththíl, e hotá íba ehón ar wujudot aiyónor honó surot dehá no zar. Rohingya óle asólot zodi wotón wafasi saádde hoilé, Rohingya ól ettefak ettehádor mazé aiyóre, hár uggúa tonzim ekattá óiyoré, Arkan raijjot zaiyóre e Mog bagir hélaf lorai gorá foribóu. E Mog bagiré zodi Arkan raijjottú hóthai félai faillé, Rohingya ólor wotón wafasi hoódde hotá híba wujudot aibólla mouka nilibóu de. Ar noóito óile añára endilla hámica dabi zanit táittaijjóm de, wujudor mazé wotón wafasi hoóde híyan aiyónor asáni honó surot dehá no zar. Mog bagiye Arkan raijjor mazé furafuri hókumot no asíl de hén thaimot Rohingya ólore becá-becí zulum wagaira goijjé. Rohingya ólor maa bóinor izzotor mazé hát diyé. Héndilla hókumot zodi Arkan raijjor mazé kaim óiye de en hoilé, Rohingya ólor sámmor hálot becá-becí háraf. 12 sal, 2012 ot óile Rohingya ól asté asté Bangladecor mazé aá cúru goijjíl. 2017 salor mazé híba fura duniyaiye deké fán goríyone Rohingya ólottún dec sára foijjíl. Yar bade 23 salot, 24 salot becá-becí Rohingya ól nizor dec sáriyoré Bangladecor mazé aibólla mojbur ówa foijjé. Ehón zodi Arkan Armi hoóde híba zodi Arkan raijjor mazé hókumot kaim gorí félaiyé de hén hoilé, ehón ze Rohingya gún Arkan raijjor mazé asé, hítarattú zoldittú zoldi dec sáribolla mojbur boni zagói foribóu. Decót asé de Rohingya húnottún dec sáribolla mojbur bonibar age añára Rohingya ól zodi ekottá ói no fari, decótta hókolla zodi lorait toiyari loi no fari, añára Rohingya ól Arkan raijjot asílam de híyan buli zagói foribóu. Arkan raijjo hoóde híyanor mazé añára Rohingya ól zaiyóre abar zibon zafon goijjóm, gór giristi goijjóm. E hotá ibá hotár mazé tái zagói foribóu, wujudor mazé aiyónor honó surot baki no tákibóu.